Komratta Nikolay Tretyakov adına liţey canavar ayın 11-indän ısıdılêr. Başka üüretim kurumnarında kotelları alatlamêêrlar koşmaa, haberledi Komrat muniţipiyasının sıcak verän kurumun başı Vadim Barbaneagrı. По остальным лицеям мы говорили и на прошлой неделе, и на этой неделе диспетчер с утра обговорил со всеми этими учебными Kalan liţeylär istämedilär taa sıcak verelim. Kurumnarın başları söledilär, ani onnarda sıcak hem uşaklar kısa ennän gezerlär. Ama bän bilerim, ani onnarın üüretim kurumnarında diil o kadar sıcak, ne kadar onnar söleerlär. Хотя я абсолютно уверен, при нулевых температурах ночных тепла в этих учебных заведениях, скорее всего, что нет. Vadim Barbaneagrı sayêr, ani üüretim kurumnarı bu takım savaşêrlar para arttırmaa. Biz danıştık Dmitriy Karaçoban adına liţeyin çorbacılık uurunda başın yardımcısına İgor Tabakarä. O nışannadı, ani ısıtmak sisteması hazır, ama üüretim kurumunda şindi onsuz da sıcak. Как только станет похолоднее, мы обязательно включим, потому что в школе ещё Suuk olduunnan biz mutlaka kotelları koyacez. Uşaklar pençereleri açêrlar. Okulda şindi sıcak. Kabinetlerdä 22-23 gradus. Иногда 23 доходит, поэтому ещё жарко у нас. Valkaneş kasabasının Dolžnenko adına liţeyindä hep ölä ısıtmaa çeketmedilär. Bu üüretim kurumu primariyanın ısıtmak sistemasından ısınêr. Liţeyin öndercisi bekleer karar primariyadan, nışannadı üüretim kurumun başı Larisa Bozbey. В помещениях температура ещё 18, но и на улице ещё пока температура допустимая, чтобы не отапливать. Мы всё равно зависим от примарии. İçändä 18 gradus sıcak, dışarda da diil serin. Biz baalıyız primariyaylan. Adetçä çekederiz yakmaa canavar ayın 15-indän. Мы всегда начинаем топить в середине октября, ближе ко второй половине. Так что я думаю, что после числа 15 октября отопление в нашем лицее уже будет. Çadır-Lunga muniţipiyasının Maşkov adına liţeyin başı Tatyana Kıvırcık haberledi, onnarın üüretim kurumu canavar ayın 7-sindän ısınêr. Погода стала меняться. Dışarda suuktu, korktuk, ani uşaklar hastalanacek. Klaslarda temperaturayı bakmadık, ama duyduk, ani suuk. Geldik bir karara çeketmää ısıtmaa. Но я почувствовала холод. Мы решили, что надо топить. Hepsi üüretim kurumnarı kendi başına para kazanêrlar hem harcêêrlar. Kendileri karar kablederlär, nezaman ısıtmak zamanını başlamaa. Bir boy istedi taa erken onu çeketmää, öbürleri taa geç. Savaşêrlar biraz para arttırmaa. Geçän yıl herbir üüretim kurumunda ısıtmak zamanı canavar ayın bitkisindä başlamıştı. Marina Topal, Elena Ratkogla, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.